háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. আমি মনে করি এদেরকে এক জায়গায় রেখে সামরিক প্রশিক্ষণ দিয়ে, অস্ত্র দিয়ে, অন্তত 2 লক্ষ ফোর্স তৈরি করে backed by Bangladesh Army Myanmar আক্রমণ করে এই আপনার রাখাইন প্রভিন্স স্বাধীন করে ফেলবে। কারণ আমরা তো ওখানে মুসলমানদেরকে, মানে, যেটা ধর্মের কথা বলি, এখন আমি ধর্মে আসি। জি। আপনি বাদ Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 21 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja hóbor hoiyúm de, añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyttún ze diyan statement leikké, iínor mazé ki hoiyé de barí gorí onorár muúntu hotá hoiyúm. Ar onoráre ekkán muúntu bídiyo deháiyi de, yián nano onoráre 1 minit ekkán bídiyo deháiyorí kessú añárar Rohingyar hálotor uore hotá hoiyúm. Ar Bangladecór mazé zedún Rohingya asé, Bangladecór kemor mazé, iínoré kessú aros goríyum. Acá gorí de fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foila cúrur mazé ARSAr hotágan hoói félai. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun giyói de háliya ekkán statement leikké, yiánor mazé hoiyé de, yíantu de asé añárar Arakan Rohingya Salvation Armyye 1 taríkottú lóti 6 tarík foijjonto ARSAr report mozin, statement mozin hoóidde, 1 taríkottú 6 tarík foijjonto zinnín larái goijjé, tinnán sairgán farar mazé, eçé de asé 18 zon Mog bagi mari félaiyé, aró 42 zon Mog bagi gári óiye. Iínoré Mog bagi ókkolór dhoilla bodhoilla midiya ókkolór mazé Mogor pablikore maijjé eén hoór aró dhoilla bodhoilla ARSAr uore nuwaiya elzam ókkol dedde zinnín manúic ókkol Mog ókkol kidnap gorí thiañ gunári lor héen hoór, héndilla Mog ókkol dóri dóri lizargói héen hoór baade pablik ókkolóre mari féler, endilla endilla kessú elzam diyé, nuwaiya elzam Mog bagir midiya ókkolóttun. Tóile iínor mazé ARSAye inkar goríyóre ARSAye hoódde, ze laráiwa añára 1 taríkottú 6 tarík foijjonto goijjí, ibár mazé 18 zon Mog bagi maijjí, aró 42 zon Mog bagi gári óiye. Tóile añáráre zenní nuwaiya elzam ókkol doór, iín belkúl noó de hotá, añára ze thaimot lóti ARSA tonzimoré bandí toiyar goijjí, yá lóti aziya foijjonto héndilla honóggua pablikore añára luksán goijjí de, ze honóggua koumor pablikore luksán goijjí de héndilla dahái nofaribó. Ar héndilla kanunor hélaf honókkán goijjí de endilla yó honíkkiye añáráre elzam di nofaribó. Tóile iín añára sailé faijjum de ulda Mogoré elzam diyóre zendilla niki añára Ruáingaré zulúm gorédde gorér, aró endilla kanunor biruddó 10 bosór, 11 bosóijja, 12 bosóijja fuainor don tará bola zuri gorí Mog bagir training der, héndilla átiyar dóra der, aró maiyafuain ókkolór dóri dóri loizaiyóre tará hátiyaror training der de hín duniyar kanunor hélaf héngoi añára ná hoi faijjum de. Toi yiánottún añára sáf sáf buzí fari de, alhamdulillah, añárar Arakan Rohingya Salvation Army zendilla yar age age onorá dua loiyóre Allar rahámot loi zittíl, ehónor thaimor mazé ze laráiba goijjé, ibár mazé bicí zita asé héngoi tarár report mozin zana giyé. Acá gorídde e hotá yián kiliyar báfe onorá buzí faijjó, bicí midiya ókkolor mazé ba ende hoibó hísafe onoráre aró kúlasa gorí no hoói de, barí muktosoror mazé onoráre hotágan añí buzái diyí de. Tóile ehón hoiyúm de onoráre muúntu zenan añí barí gorí bídiyo funáilam, yiánan onorá guñça fúno uggúa Bangladecór murubbi, 1 minit ekkán bídiyo, bídiyo gán ekkán onorá fúno, baade añí kessú hotá hoiyúm, onorá age fúni felo yián. আমি মনে করি এদেরকে এক জায়গায় রেখে সামরিক প্রশিক্ষণ দিয়ে, অস্ত্র দিয়ে, অন্তত 2 লক্ষ ফোর্স তৈরি করে, backed by Bangladesh army, Myanmar আক্রমণ করে এই আপনার রাখাইন প্রভিন্স স্বাধীন করে ফেলবে। কারণ আমরা তো ওখানে মুসলমানদেরকে, মানে, যেটা ধর্মের কথা বললেন, এখন আমি ধর্মে আসি। জি। আপনি বাদ দেন হিউম্যানিটেরিয়ান কথা, মানুষ আসছে না কি আসছে, আপনি ধর্মে আসেন যে মুসলমান হিসেবে আমরা এই রোহিঙ্গাদের এই দুঃখ দুর্দশা 78 থেকে আমরা দেখে আসতেছি, 50 সাল থেকে শুরু হয়েছে এটা, তখন থেকে এটা চলে আসতেছে। কতদিন চলবে এটা? It has to end somehow. হ্যাঁ, হওয়া উচিত। হওয়া উচিত। আমি মনে করি বাংলাদেশ গেইন যথেষ্ট মিলিটারি পাওয়ার অর্জন করেছে বাংলাদেশ। তা তো বটেই। 43rd economy of the world. তো আমরা এদেরকে এইভাবে মরতে দিতে পারি না। এটা এই মিয়ানমার আর্মি ফাজলামি করবে আর আমরা সেটা দেখে থাকবো, এটা হতে পারে না, না। We must train Rohingyas, 2 লক্ষ ফোর্স তৈরি করে, backed by Bangladesh Army, we must liberate Rakhine province. Fúnibar zotó báiyain, murubbi íba ki hoitó laiggé dé? Iín añára Ruáingga zatittún ekkán ekkán hotáre matár mazé raká foribó, buzá foribó. Añára Ruáingga zatire dé yala repatriation goríbo hoór Bormár mazé. Añára Ruáingga beci sá kúci óiyi, ar kissú manúic ocánti óiye, decót zagói foribó de yíanolla. Tóile Bangladecór pablik ókkole, Bangladecór siyasi goróiya ókkole, Bangladecór endilla hókumotór kissú partor maincé ki hoór? Ruáinggare repatriation gorónan beci muckil. Ehón Arkanor mazé Ruáinggare defeçónan beci muckil. Ekkada cúida rasta. Ekkada cúida rasta óilde Ruáinggar 2 lak fuaindóre training diyóre, tarár átor mazé hátiyar diyóre, uzu uzu Arkanor mazé golai don hoóde iye ekkada rasta. Hotá iín tará dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol, dhoóñr dhoóñr zimmadari gorédde, siyasi gorédde maincé hoódde, hétolla onoráre fúnaidde. E hotá iín añára hámic kom hoóat así onorár muntún. Añárar rasta óilde larái gorá. Cúde Bangladecót buli noó, añára así de Malaysiat. Malaysiar mazé yó bicí maincé hoór, government óite, ar héndilla pablik óite, tuáñra politic gorí gorí dec loiyó de, dec loiyó de, héndilla yar age honó fúnnila né, tuáñra larái kiyá nogorór? Tobu añára hoói, añára larái gorír, añára adodde modot gorír, endilla Arkanor zobinor mazé añárattún mujahid ókkol asé, engo taráre fothó tothó dahái, ARSAr fothó dahái. Tóile báiyain, añárar hotá loi tuáñrattún sóiyi ek minan nuaileyó, endilla kissú murubbi ókkolor hotá loiyóre onoráttu ek minan aiyón sa. Añárattún training diya foribó. Añárattún larái gorá foribó. Ar Ruáingga Bangladecór kemor mazé asé de iín óite ar duniyar mazé zedún lidari gorédde, activist gorédde asé, onorá Bangladecór governmentor óite, Bangladecór governmentor part loiyóre, héndilla Gambiyar part loi zedúne añára Ruáinggare wabesi goríbar babote ham gorér, iínoré tuáñra information yián do, advice yián do. Añáráre repatriation gorá noó. Añáráre repatriation gorí nofaríba tuáñra. Honó hálotor mazé nofaríba. Añáráre repatriation gorá foré goilé duniyattú ók, ze honó dece ók, ze honó organization ók, añára Ruáinggar átor mazé átiyar tuli do. Añára Ruáingga zatir átor mazé hátiyar tuli diyé héen hoilé, toi baade Bormar hókumote dhoraibó, Mog bagiye dhoraibó de, añára repatriation añára loi faijjum, añára ói faijjum. Iín de asé, añára Ruáinggar ziín zimmadari gorédde Ruáingga asé, e tará nobuzér. E tará muthé larái noó, politic, politic, politic loi mori zar gorédde. Añárar zedún siyasi gorédde part ókkol asé, bout dhoilla bodhoilla organization, 20-40 cót hañsé gai organization ókkol banaidde. E tará ki hoódde? Duniyare buzar, bisar de, repatriation goittó hoór, ondilla goittó hoór, endilla goittó hoór, ki? Ki gorí failla? Zedún Ruáinggar bútore lidar ókkol asé, iínoré hoóidde, tuáñra ki gorí faijjó? NUG loiyóre tuáñra át goittó laiggíla Ruáinggare repatriation gorár babote. NUG ye tuáñrare dam no de. Bormar hókumot loiyóre át goittó laiggíla, tuáñrare dam no de, tuáñrare tará accept no goré. Mog bagi loiyóre át goittó laiggíla, tuáñrare Borma, Arkanor Mog bagiye tuáñrare accept no goré, tuáñrar loi át no mila. Ya óile tuáñra koumore sóiyi rasta dahái do. Ya no buzón niki? larái gora foribó de hían, yían no buzór tuáñra, ó buzór. Kintu tuáñra no goríba. Lidar ókkolore hoóidde, tuáñra buzór né añárattú larái gora foribó de hían, tuáñra mogor no goríba. Ya tuáñra ehón ze hálot soler Ruáingar uore, añára Ruáingare ripatriecon gorar babote zennán mosala soler, yíanor mazé tuáñra furafuri sát diba. Kiyá? Añára Ruáingar raic sára za foribó de. Añára endilla garanti di hoi faijjum de, ebaror mazé añára Ruáinga ripatriecon óibo de honó raic sára, honó kessú sára. Fé durot zai faribá de. Noóile no zai faribá. Ze mamala Bormar hókumote cúru goijjé, loi zaibó de ói Mogor kessú sára. Dibo né? Ar zaiba né? Afsús gorér Ruáinga zenin kemor mazé thiañ hamar ówa, NGO INGO loi thiañ hamar, etará afsús gorér de. Mosót bañdí thiañ hamar, mosót mazé thails mari lagaiyé. Baade gita gan gaibólla rum bañdí óre thiañ hamar, maiyafuain dahái dahái, maiyafuain nasai nasai, etará afsús gorér. Sori gorí afsús gorér, WI gorí afsús gorér. Afsús gorí faribá de, edór mazé tuáñrare zendilla Bangladecór kessú gormentor torfóttu hoilé, 2027 mazé gót baza naibó Ruáingare hén hoilé, gót baza naibó de yián dahá zar. Ó bázi ókkol, e 5 mac asé diya, 5 mac no, 5 dinor mazé Allaye sailé boóut dhoilla rit fírai félai fare. Boóut dhoilla. Nosíbore bodoli fare. E 5 mac inor mazé. Kiyá? Tuáñra toiyar óna bázi ól. Bangladecór gormente hoór, pablike hoór, ar Ruáingar kessú siyasi gorédde parti hoór, lidar ókkole noóriya. Añárattú jihad gora foribó. Jihad goillé dhoraibo de, yóntu muthé 5 mac zodi ke tuáñra, e 3 mac Bangladecór thaim loi diya. E 3 mac ibár bútore zodi ke tuáñra 1 mac larái goittá buli, 1 mac Bormar hókumote ar añára tuáñrare Arkan dai félaiye, noóile Arkanor mazé tuáñrare mani loi hén hoitó. Marer dhore bandor nase de. Duniyar mazé ó Ruáinga zati ókkol, Bormar hókumote añára Ruáingare wabesi nogorár mani kessú hoiyúm aziya. Hás gorí añára zenin lidar gorédde, lidar ókkol asé. Wakaruddin de mori giyói. Wakaruddin baade Rezauddin ttu cúru gorí zedún lidari part ókkol asé, etará añára Ruáingar historire, añára Ruáingar tamaingore, añárar Bormar tamaingore sóiyi báfe nozane, sóiyi báfe hoói nofare. Kiyólla hotá yíanor uore añára kessú murubbi ókkolor information loi, murubbi ókkole zane de, murubbi ókkolor hotá loi onor moto hoidde. Añárar Bormar mazé howá zat accíl. Añárar Bormar mazé 144 gúa zat accíl. Briticor amolor mazé howá accíl, 144 gúa zat accíl. Briticor amolor mazé. Ehón Bormar hókumotor átor mazé aái, Bormar mazé zat ói giyói de 135 zat. Aró nouwá hoçé giyói? Ó Ruáingar activist goródde, lidar goródde báiyain, murubbi ókkol, tuáñra Bormar razuan híyan tuaisó. Ze thaimor mazé 144 zat accíl de, iín kiyólla duniyar muúntu nohoór, ehón 135 zat asé de, iín loi kiyólla hoór? Toi nouwá zat zenin háñse félaiyé Bormar tamaingottún, eçé ek lombóror mazé Ruáinga musúlman, baade Cíng hódu musúlman, eçé nouwá zat fottí uggúa zat musúlman héen hoódde. Eén óile añára Ruáingare directly tará Bormattún háñsai félaibólla yián tal niyalaiyélle. Noikká buzó Ruáingar lidar ókkol? Tuáñra añárar kessú Ruáingar partor mazé, lidari partor mazé endilla hoóil diyó añárattún fúna asé, fúnni zanní. Ói sóiyi Bormar razuan motin sailé Ruáinga musúlman ziín asé, iínor namor uore Ruáinga nái. Endilla hoóil de Ruáinga zimmadar ókkol asé. Tará Bormar sóiyi tammaingore fori nosá, ar notókile tammaing híbar lot nofa. Añárar Bormar mazé 144 gua zat accíl, kintu ehón Bormaye 135 wá zatoré loi ar nouwá zat beggún Musúlman zat. Kecin Musúlman accíl, Ceng Musúlman accíl, ere kempenir mazé héndilla Ruáingga Musúlman accíl, aró héndilla Boma Musúlman accíl, héndilla boóut dhoilla Musúlman ókkolóre tará haçi de félaiye. Haçi di, yá tará decór noó buli hoór, noiya gorí tará tamma ek zat no banaiye, hénor mazé Ruáinggar nam nái. Toi hé tolloti, onoré bidiyó dahái diba, Bangladecór uggwá murubbir. Híbaye hoó fán, 1950 ottú loti añára Ruáinggare zulum gorá cúru. Onora añára Ruáingga lidar asé de, hítarattún aró bec buzí de ítara yá. Murubbi manúic ine Bangladecót táki baade yó Bormar razonre en buzí diya. 1948 mazé Borma azadi fai baade, 1950 ottú loti añára Ruáinggare zulum gorá, jenosaid gorá cúru goijjé Bormar hókumote. Tóile añára híyalote zulum hár mazé aijjó añára seton no óide, añára sóiyi rastare no dóredde hétalla. Añára sóiyi rastare no dóredde. Añára sóiyi rasta hoité larái, jihad. Uggwá gura fuain tuli cúru gorí, bura manúic fottí ekzone zani añárattú jihad gorá foribó de, larái gorá foribó de. Mogor goríbolla honikka toiyar no. Añárare lidar ókkole báñgi juab di no félaileyó, añára kessú gorí no faijjúm, hotá yián juab di no félaileyó, añára am pablik ziín así, iínottún buzí luwa foribó. Hondilla gorí añí ehón onoré hoibán, tará añára Ruáingga lidar parti ne NUG loi sail át goríbolla, Bormar hókumot loi sail, Mog bagi loi, LULA loi, ítarar loi sail. Añárar gine honikka loi át gorí gorí añára Ruáinggalla ham gorí no fare. Zettó no fare, tará yar nizam ói giyé goi. Tará na juab eddúr no dedde, ó añára fottí uggwá paár loi saiyí no fari, yar tuáñrar ham tuáñra goró, hotá yián no hoibó tará. Aró 50 bosóre no hoibó. Tará ó firi thai dhula dhula eri firi dece dece dungri far duwa, etalla tará no hoibó. Tará no hoileyó, añárar am pablikore hoiyúm de, Bangladecór kempottú cúru gorí duniyar mazé zedún zagar mazé añárar Ruáingga refuji asé, tuáñrattún larái gorá foribó, larái no goillé tuáñra decót zai no faribá. Ze mamala or repatriationor babote hoóir, iín añára Ruáingga 100 or mazé 90 percent razi no óibo. Ze paár loiyóre tará zendilla gorí, ze rasta loi, ze sistem loiyóre añára Ruáinggare wabesi goríbolla hoór, yíanor mazé aññí nize razi no óiyum. Ek góror manúic, ek góror mazé 10 zon manúic tákile híine tin dhoilla gorí félar hoódde. Hondilla tin dhoilla, iíno tuáñrare arekkána agoré aññí kúlasa gorí hoói. Zeñnnín Borma azazi ói motton Bormar mazé accíl furan furan manúic, añára dóro 60 bosóror age manúic zeñnnín Bormat accíl, etaráre tará decótte hoi mani loibó. Zeñnnín baade añáráre yai kepra de félai baade hodún manúic seder beder gorí óiye yá. Honór zormo kard nái, honór bafmar nam nái, honór decór nam nái, honór koumor nam nái, hodún añárattún añára naniya. Iínoré de asé terrorist buli hoibó. Iín bagi héen hoibó. Zeñnnín 78 refujit, 92, 91 refujit, héndilla baade yala 2016-17 refuji ziín óiye yá, iínor mazé zeñnnín refuji kempor mazé óiye de asé, iínoré bidecitta buli hoibó. Tin part óibo manúic. Zaiba né tuáñra? Ó Ruáingga zati ókkol, cúndor gorí buijjó né tuáñra ki hoiyí de? Manúic tin part gorí félaibo. Zeñnnín Ruáingga duniyar mazé 70 lak háñsaháñsi, 70 lakor bolke uore Ruáingga óiye, iínoré tin part goríbo. Ek part zeñnnín orijinal Bormar mazé óil, 50 bosóror agor ówa foribó. Iínoré tará decótte hoi mani loibó, kiyá hítara háila bina mori zaibói. Hotá buzí faron né bazi ól? Zeñnnín burá manúic asé, hétara decótte hoi mani loibó bóle. Híinde mori gilé furai giyói, yar age héndilla gorí zillí ri, noiya gorí no de, moribó de, kinor kard furai giyói, moribó de furai giyói, Ruáingga háli ói giyói. Yaiye te goríbo de, Bormar mazé ziín furan manúic asé, 50 bosóror uore, iínoré decótte hoi mani loibó. Zeñnnín héçe baade lóti ar hodún fuain suain óiye, ehón 20-30 bosór za ói giyé goi, iínoré tará terrorist buli hoibó, tará bagi buli hoibó. taráre zulúm goríya buli hoibó. Ar dhái óibo de, zeddin kemor mazé 78 refugir mazé héndilla, 91 92 refugir mazé héndilla, 2016-17 refugir mazé ya baade óiye ya, iín de asé bedecitta buli hoibó. Eén óile añára kula hál mafi saidde, añáráre tará decór mazé noloibó. Decót noloibó. Tará óde óde añáráre endilla báca rakíbolla saádde. Ó hodúnor decitta banai, ó hodúnor ziyól gola felaibó, hodúnore héndilla yai hé piyóde nodibó. Eén óile añárattú za foribó né? Noforibó. Tóile añára Ruáingga zattú keéngorí za foribó? Larái gorí gorí za foribó. Ó Ruáingga zati ókkol, zeddin tará 18 bosórottú 30 bosóror dormiyanor maincóre tará terrorist buli hoór, boni zogói. Larái gorógoi. Tuáñráre Bormát zailé 50 bosór, 60 bosór dóri ziyól maribó. Añárar hé boicca ziín asé ínoré. Tóile añára áte sóke sáikela ziyól háçi de añára hátiyar dóri giyói. Zeddin burá manúic asé, tará decót mani loibó, hoódde uá, iín to larái gorá foribó, tará decót zana foribó, iín Bangladecór moto. Añára juan fuain asé de uá, iíne zar kanmá larái goró. Zeddin Bangladecór mazé noiya noiya fuain óra, 2016-17 baade, iín bóle bedecitta. Bedecitta hín dhoóñr ók, hínor átor mazé zour háf di dhoóñr goríyum. Arkan no, fura Bormá loi eddin incáalla larái goríbou. Añárar nosól ókkole, añárar futiziyain de, endilla hímmot bafe, endilla kabil banaiyum incáalla añárar futiziyain dore. Arkanolla no, fura Bormá loi añára eddin larái goríyum. Ehón zeddin añárar Arkanolla gorér, ínoré tuáñra mothé sáñt do ar modot goró. Añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goró. Tará muúmikká endilla uggúa larái goríbar asé. E larái ibár mazé hondilla goríbou de aññí onoráre giyói de háliye hoilam. Ekkán ekkán decé decé larái goillé zendilla gorí mare, incáalla héndilla gorí maribár cót, héndilla gorí Arkanor mazé zendilla añárar Abu Ammar sáfe hoil, Arkan noóile Ruáingar ówa foribóu, noóile koborostán ódde sita hóla ówa foribóu. Incáalla thaim híba foóñiccé gái. Aziya Arkanor zobinor mazé Abu Ammar no tákileyó Abu Ammaror hotá seti tíaiyé. Arkanor uzu ekkaná gorí diyan di soó. Ar dui ek din baade soó, ek mac baade soó. Arkanor mazé oin zolibóu. Arkan noóile Ruáingar ówa foribóu, noóile Arkan hoborostán ódde sita hóla ói zagói foribóu. Tóile 6 dinor bútore zodi ke 60 zonore Mogore héndilla 18 zon mari félaiyé, aró 42 zon zodi ke héndilla moribóu de zinda asé ódde héndilla gári gorí faijjé héen goillé, tará goillé ki gorí faribóu de yían onorá fura Ruáinga zati báfi soógoi. Hás gorí Bangladecór kemor mazé asó de Ruáingare ekkán hotá aros goijjúm de, onorá Allar hañsé dua goró, nizor sífarore bad do, nizor héndilla koum besaré bad do, héndilla Mosód Códori asé, WY Códori asé, Mosód Códori héen goillé, e Mosódore NGO re daháire thiañ hamar di beriya, íntú beggún bad de félaiyóre, koumoré, pablikore, moloi ókkol, alem ókkol beggúne jihador mutallek boyan do, jihad goríbolla añárar fuaindóre toiyar gorí do, niyalai do. Acá gorí onoráre aziyar bidiyor mazé eddúror mazé aññí kessú hotá buzái faijjí. Aziyar bidiyo eddúrot fura diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyo biri hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.